Kaua e tuku i te mana whakahaere o te wai Māori ki te kaunihera ā-rohe, ki te Karauna rānei. Koira te wero i puea mai ai i te hui a ngā māngai ā-iwi e pā ana ki te wai Māori i tū i Te Whanganui-ā-Tara i te rangi nei. Ko te iwi Māori anake hei tā te kāhui rangatira ā-iwi kei te mōhio i te wāriu o te wai Māori. He tika mā te Māori anō hei kōrero ki te Pirimia. Kei roto mātou i ngā whakahaeretanga Ana, o te mana o te wai me te mana o te tangata. Na, me noho tātou te iwi Māori ki roto ēnei āhuatanga katoa. Koinei te kaupapa i kaweatia mai e mātou, ana, e kōrero nei ki te Kāwanatanga, te Pirimia me ōna Minita. Tētahi o ngā take kei te kaha te kāhui rangatira kia toka ki roto o tā rātou tono ki te Karauna, ko te Tiriti o Waitangi. Ko te Tiriti o Waitangi kei waenganui i te Karauna me te Māori. Nā, ora kau noa e tika ana kia tukuna te mana ki ana pīpī, ki ngā, ki ngā kaunihera nei mā rātou ngā wai e tuku ki roto i ngā, i ngā rohe. Koia mātou e pekepeke nei. Mea ana au ki te hui nei, me haere tōtika ai ki te, ki te Karauna, kia here ai wēnā tika ā, ki te, ki te wāhi teitei ki koa i te Pirimia. Ko te tuatoru tēnei o ngā hui kua whakahaeretia ngā māngai ā-iwi e pā ana ki te mana ki te kaitiakitanga o te wai Māori. Ko te whakapono a Tukuroirangi Morgan me whai wāhi te Pirimia ki roto i wā rātou huihuinga kia wawe ai te mana o te kaupapa. Ki te kore te Pirimia i roto i ngā taute kōrero, i roto i ngā i ngā kōrero whiriwhiri ki waenganui i te iwi Māori me te kāwanatanga, e maumau tāmano ana. Ko te mahi kei mua i te aroaro o te kāhui rangatira, he whakakao tētahi mahere hei tuku ki te Karauna. Joe Glenn, Te Karere.